Ang santos nga ebanghelyo para yana nga adlaw. Agosto 5, tuig 2026. Miyerkules han ikanapulo kag 8 nga semana han katuigan. Ug usa nga pagdumdum han paghalaran han Basilika ni Santa Maria ha Roma. Kinuha kan San Mateo kapitulo 15 bersikulo 21 tubtob 28. Binaya hi Jesus hadto nga dapit. Ngan kinadto katunaan hirani han mga syudad han Tiro ug Sidon. Hinaran niya iya in babayi nga taga Kanaan nga nag-ukoy didto nga dapit ngan nakimaluoy. Ginoo, anak ni David, kaluoy gad ako. Sinasangkayan hin maraot nga espiritu an akon anak nga babayi. Ngan makurigod an iya kamutangan. Kundi waray magbato ni Jesus sa iya. Dinaop an iya mga tinun-an ngan naghangyo kan Jesus. Paiwasa hiya. Nagsusunod-sunod hiya haaton ngan maaringa sa hiya. Niyan binaton hi Jesus. Ginpadara ako ngadtula han mga nagkakawawara nga karnero han katawhan han Israel. Kundi hinarani an babayi ngan hinapa hatiilan ni Jesus ngan nagsering. Buligi gad ako Ginoo. Nagbato ni Jesus. Diri angay kuhaon ang pagkaon han mga anak ngan ilabog ngadto han mga ayam. Binaton ang babayi. Matuod gud an imo siring. Kundi pisan ngani an mga ayam nangangaon han mga salin nga natataktak halamis sa han ira agaron. Sanglit binato ni Jesus sa iya, babayi, pagkadako han imo pagtuo. Matutumanan ka han imo pinangangaro. Ngan naupay an iya anak, ito ngahaw nga takna. An ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka o Kristo. Maupay nga oras mga kabugtuan ko dida ka ni Kristo. Para iton aton pamalandong duduha nga butang. Siyahan, kita nga mga Kristiyano, kita nga mga tinunan ni Jesus, nagsusunod ha iya, may da naton misyon, hin pagpasamuak, han maupay nga sumat. Ikita nga mo nagsusunod, kan Jesus, gintatawag kita hin pagpasamuak, han maupay nga sumat. Pinaagihin, pagbuhat, hin konkreto, ngan mag-upay nga mga butang, nga dahiton aton igkasi tawo. Didahan gospel, binati kita nga sugad-sugad hin ginre-reject ni Jesus an Canaanite woman. Kay naghangyo ini nga babayi nga tambalon ni Jesus an iya anak. Pero binaton la hiya nga dahini nga babayi. Ginpadarala hiya para ngadtuhan mga nagkakawawara nga mga karnero han Israel. Parihas lahi Jesus hinasering nga diri pwede kay diri ka namon ka miyembro. Pero nagsugad ini Jesus diri hin pag-reject or pagpakaaluhan babayi, kundi pagtutdo han iya mga tinun-an nga ang ginadian han langit diri ila para hiton pipira nga tawo. Adto hiya nga sin ginhimo ni Jesus nga avenue hin pagtutdo nga dan iya mga tinun-an. Iton aton pagbuhat tin maupay diri ila ngadto hiton aton mga kakilala. Hiton aton mga sangkay. Hiton miyembro hiton atong pamilya. Hiton mga tawo nga masayon pakiangayan. Iton pagbuhat hin kaupayan, extended liwat, ngadto hiton mga tawo nga diri naton kilala, diri naton close. Ngan mga tawo nga makuri pakiangayan. Pati iton hira, kinahanglan, andam kita hin pagbuhat hin maupay nga dahaira. Ikaduha, amo iton persistence in our faith in God. Ang Canaanite nga babayi, makulit hiya
kan Hesus nga tambalon ang iya anak. Bisan kung karuyag hiya paiwason ang mga tinunan ni Hesus, nagpipirit lagyap hiya ngan bisan ko ni Hesus mismo insugad-sugad hindi ri naruruyag hin pagbulig ha iya, nagpirit lagyap hiya. May naton tagsa-tagsa nga kinikita nga manginhanglan nidat at kinabuhi. Damo iton aton pinangangaro sa Dios. Adto nga ginbuhat han kanaanayt nga babayi, nagtututdo ha aton hin pagin persistent sa Dios. Iton aton mga pag-ampo. Igsusumat ta iya iton aton mga pangamuyo. Pero open lagyap kita hiton kaburuton hiton Dios para aton. Iton aton pagin persistent sa Dios. Iton aton mga pinangangaro, magdadara liwat ha aton hin pagpahalarom pa iton aton pagtuo nga dahaiya. Kay kun permi kita nag-aampo ha iya, hinay-hinay kita nga naliliwat ngan nagiging masuok sa Dios. Again, duduha nga butang an aton hibabaruan hining nga ebanghelyo yun ang adlaw. Insyahan nga iton misyon hin pagpasamo kan maupay nga sumat, and misyon hin pagpakita, pagbuhat hin mag-upay nga mga butang diri ila nga dahiton aton mga kakilala, iton aton pamilya, kundi extended ini ngadto iton nga tanan nga mga tawo. Bisan iton mga tawo nga diri natong kilala, ngadton mga tawo nga sugad-sugad hin makuri pakiangayan. Ngan ikaduha, iton persistence, iton aton pagtuo, atong pagtuo nga dahiton Dios, na kundiin ini nga aton pagin persistent nga dahiton Dios aton mga pinangangaro, magdadara aton hin pagkamedaan halarom nga relasyon na iya. Amen.